Tsheb hauv tub yees koj puas tab phaj kub muab tsaws los. Lawv luag txiv tsis nyob peb, peb muab tus xwm kab raws, txiv tus xwm kab no raws, lwm hnub Vam Pov muab ceev ces Vam Pov tus. Tsev, niam tsev muab tau ib tug niam tsev ib tug txiv tsev. Tus txiv nws ua peb tus txiv tsev tsis nyob ces tus tub sawv los ua. Thaij koj. Koj mus txawb ua li koj hais, koj mus txawb zoo cia puas pem tej. Es tsis tau kom xyoo tshiab no rov qab los es hu mam li muab tshem los tshem ua ntej los. Tos lawv hais tias tsis yuav nyob lub tsev kom nqa koj tus xwm kab mus no tsis nyob. Muab tus no raws, es lwm hnub koj tus tub mam ua rau koj txiv. Es koj tsis tshem yuav tsuav ntej rau. Lub nplaum nplaum tes, nyob puag saum koj, thawj tus daim lub nplaum nyob saum koj tas. Cas cas txawm no pheej mam li muab nkaus. Cov muab ntaiv hlawv peb tug xyab los.